sih? Apa lu kagak tahu nih kampung lagi ada pertemuan? Emang gua punya pantun buat lu. Buat siapa? Buat lu. Tusina. Bang gede-gede si bambu betung tumbuh menyundul bersilang-silangan. Ini ada apa bang undur kumpul bawa barang beserta rombongan. Abang maafin saya dengan rombongan saya. Oh, kedatangan saya di sini kurang mewakili hati abang semua, Bang. Sebelumnya saya ucapin assalamualaikum. Emang kalau emang itu tumbuh menyundul bersilang-silangan, potong sebatang kudu lengkap berarti. Saya datang sini dengan rombongan depan tentu ada yang mau dibilangin. Oh, jadi lu datang kemarin yang mau dibilangin? Begitu maksud saya. Bang, kalau emang potong sebatang kudu gua raut-rautin, til jambu pelurunya si petokan. Oh, jadi lu datang kemarin yang mau dibilangin? Ini gua kepengen tahu urusannya apaan. Jadi abang belum tahu. Gua belum tahu, gua kepengen tahu apa lu sama rombongan lu mau beli bahan kemari. Emang kalau pentil jambu kudu sepetokan, lantaran berbidik sebelum merpati. Saya datang sini dengan rombongan, udah datang sini ke acara pertemuan Bapak Haji Ali. Oh, lu datang ke sini buat datang ke acara pertemuan Bapak Haji Ali. Begitu maksud saya. Bang, buat datang ke acara pertemuan Bapak Haji Ali nggak gampang. Kudu banyak syaratnya. Lu sanggup nggak jalanin? Gua sanggupin. Bang, kalau emang lontaran yang berbidik si burung merpati, berkepak sayapnya sampai ke kampung Cibatu. Oh, lu jadi datang kemari ke acara pertemuan Bapak Haji Ali. Ini lu kudu langkain yang namanya gue punya jawara palang pintu. Apaan lu kata? Langkain! Mendingan lu pada semua juara dari situ. Gua angkat satu persatu. Buset, lu kira gua gelajukan? Kata lu ngangkain. Maksud gua mencoba yang pukul. Mana bener-bener pukul gua ada sekarang. Nih, Halo. Ini kita minyak. Bukan. Emang kalau perempuan ditancap belati, ada perahu lurus jalannya. Berapa banyak jagoan yang gua kejar mati, ini dia jurus pukulannya. Cukup, tuh baru bisa dong. Nah, bagaimana bang jawara gua bang? Semalam dia nonton orkes, 10 orang mati. Lantaran dia. Lagi joget di tengah salon. Emang kalau emang berkembang saya sampai ke kampung Cibatu, tampil bertamu jangan tiga gitu. Azin juga punya jawara nomor satu. Emang kebun nanas jalan lurus, ke kampung rawat di semangka. Kalau saya udah menjalin jurus, anak perawan pada suka. Suka mana? Begini. Cukup, itu baru depannya, belum belakangnya. Eh, lu main serabat-serobot aja lu. SMS-an dulu dong. Sekarang lu udah mau zaman SMS, lempar timbuk, Facebook. Mati, Facebook. Dulu, jawara kan taruh, bukan. Emang beli teh supaya hitam, gimana pun beneran. Ya ini berantem, ya bukan siapa mau menang. Bang main di baik. Oh, jadi lu minta bantuan gua? Iya, licin banget mulut. Ah, lu main gerok-gerokan. Keroyokan. Ganti dari dulu. Sedang kepotnya lo. Tak boleh garing. Ampun, bang, ampun. Apa rombongan kudu boleh masuk? Kajian pertemuan Bapak Haji Ali. Saya rasa-rasa cukup dah bang. Betik mangga bertangkai tiga, kampung babakan nama setunya. Juragan saya senang, juragan saya bahagia kalau emang abang dan rombongan abang yang jadi tamunya. Saya cuma bisa bilang ahlan wa sahlan, wa marhaban serta rombongan. Asal Dika, Assalamualaikum.